ام سرکت از من خواهد خواهد اول که یا دودیا ام سرکتان آبود خوازن یا حبشان خوازن یا شهیدات خوازن ام مظلومن خود طالب مزن گر مظلوم هم بد اکی اک چیش حقه ام زاده ام حق اینجی که اما حقی ما دست ما دا تحریفن تحریفن ام بجنه همی بچ ام ام از من خواد قصب که مکتب دا هر جه دا از من هر کسی میشومد در خود از من میشومد نادن کنگرام مجلس خیلی بد خود کیش خیاب ما خود ویب کرد و تا حالا مزد گل سه دشمنی بیش کنید دشمن کی بله آبد او بلا کجی بکاری خواه شار بند بلا نه نخواهند نه دست مرال اخشاند نه دست قلشت اغلو نه دست محبه دا بلا نه نخواهند بلا بین هر کس خواه ناس کرد شده پیش پرده وجدان خواه اما دازا قلبی خواه از کردم از بخواه باوجم از لازم از بخواه باوجم بگویری نه ایشی مکه دست سیاسی دا سیاسی هم نه نخواپاندن همی سر کردن هر کسی تبلیغ بد کی فرصت خواه ببینی بلا قد قاچی میشی نکرد بلا قد نبیگی شولا مه شغلا مه شولا هر کسی هی اما بلا قنگرا مجی واسا بد بلا تیجی بزن هم هنه هم خلاص نبینه هم خلاص نبینه ولا هم خلاص نبینه از تایمی او فرکن هش ایالی مه هی از نه بمه گرتنجی بمه کشتنجی بوم خود اف خمینه هم کرد ام به دست خلقی هاشان بیشت بین دنیای دا ایران به دست ایرانیان دا سویای به دست سویای عربان دا ترکیه به دست الکجیان دا یعنی حتی جه هر کجی که بسه یعنی بلا کرد همه جی که بلا عقل خواهم دسته خواهد والا هم کردن گروه ما ازمانی ما بوچه خواهد نفت خواهد ازمانی مدکر نفت خواهد مدکر HDP, HDP tek başına altılı masalı kadar ediyor yani. Cumhuriyet Halk Partisi'ni çıkartırsak onların %25 oyu biraz fazla olduğundan dolayı biraz HDP oy farkından dolayı dipte kalıyor. Ama o diğer beşi, Meral Akşener, o Büyük Birlik Partisi, onlar oylarını toplasalar HDP kadar olamazlar. Zaten HDP olmazsa Kürt sorunu çözülmez. Zaten HDP dedin mi, HDP şu an kimi temsil ediyor? Kürt halkını temsil ediyor. Kürtlerle beraber olursa, Kürtlerle, ya zaten beraberdir yani bunu ayırt edemez. Yani Kürt eşittir HDP yani. Bilmem nereden filan DEHAB'dan, HDP'den filan değiştirip şu an HDP Kürt halkının demokrasisi yani şeyidir simgesidir. Kürt halkı nasıldır? Kendini belli edemiyor. Zaten AK Parti yandaşları var. AK Partililer var. CHP'nin yanında olan Kürtler var. Bir de güçlü Kürtler var. Bu güçlü Kürtlerle yani o 3 Temmuz'da dediniz o büyük kongrede ne kadar katılım olur onu bilemem. Ama benim fikrim yani çok büyük bir kongreden bahsediliyor. Büyük bir kitleye sahip olacak. Çok kişi oraya gidecek. Yani halkı davet etmişler. Yani orada patlama bekleniyor. Yani insanların çoğunluk çok fazla geleceğine dair bilgiler verilmiş. Tabi herkesin katılması gerekiyor yani. Türkiye çınemaya. Oraya ekonomik de çınemaya. ملت هذا حالا بجته اب انسان نزنم شيا يو ملت ورن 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 بري خب دني حالي ملت شيا اسنا مريا فقير مريا همه پار دزيا هكي تشتك بدسته ها ده بي بيتن ده چاره سر بكتن هكي بهلن ده چاره سر كت همه نو هلن نو هلن نو بسر نو هلن نو هلن نو هلن هدا پر نو هلن هكي هدا پا هاتبا ارو هاتبا دشتای دسته و اقتدار ده با آن پارتی که حساب کرد با ترکیه لیه جی والله این ها ترکیه مینا اوی بو مینا ترازی این هوا دوست کرد بو همه کس ما حساب نکد کس ها ده پی حساب نکد کس بجن بجن حمد بین تروره ترور نینه کرده از مانه من که از مانه مکرمانجی از ترکی نزانم آها از ترکی نزانم آها از شکم بوچه بو میاس آخا بوچه بو کانال ششی گرمانجی سربست است بخواد چی بجید بجید از جنب بوش قنال دیانم بوش قنال دی یاساخن سبب چه یاساخن ما چه کیه یعنی بتونه اد که ما گازه بتونه اوی ملت توری بی کرد بی عرب بی کی بی فارس بی کی بی بلا قاتل بیش بی خون گری بی کی بی بلا بی آیرم چونه بیتن انا بی بلانه فلان کرد بشید بلا هر کسی بشیدن بلا دی اوی دا بلانه قاتل بیش ببین ان شاء الله دي سر كبيد ان شاء الله دي
adalet edeyim de Türkiye. İnşallah diye hamet işbe de Türkiye'de. Çözse zaten bu sorunu HDP çözer. Çünkü HDP bu sorunun temelindedir. Bütün gerçekliklerini birebir yaşayan siyasi bir partidir. Haksızlığa uğrayan bir partidir, hakarete uğrayan bir partidir. Mesela günümüzde baktığımız zaman en çok siyasi anlamda sıkıntılar çeken bir parti varsa o da HDP'dir. Bu sorunlar içerisinde alternatif olacak bir parti de HDP'dir. Mesela HDP'siz bir Türkiye olmaz. HDP'siz bir Türkiye siyaseti hiç olmaz. Çünkü HDP sorunun çözümüdür, merkezindedir. Yani 3. İttifak bence güzel düşünülen bir bloktur, bir düşüncedir. Ve inanıyorum, başaracaklarına da inanıyorum. Mesela bütün kamuoyuna sesleniyorum. Burada şunu öngörmek lazım. Mesela bir siyasi partiyi bu kadar yıpratırsanız, bu kadar ezerseniz, bu kadar yok sayarsanız emin olun o günden güne gücüne güç katar. Emin olun günden güne mesela kendisine bir şeyler katar. HDP'nin mesela yükselişi var. Ne kadar da baskı politikası uygulansa bile bugün günden güne bakıyoruz ki bir yükseliş var. Halkın bir böyle çağrısı var. Halk susmaz. Halkı susturmak için yani değil HDP. Örnekleri var. Bundan önceki mesela diyelim ki siyasi partilerini hepsini kapattılar, yasakladılar, tutukladılar, cezaevlerine attılar. Ama yine ayakta duran bir direniş var. Kongre'ye bence bütün halkımız büyük bir dirençle, büyük bir cesaretle katılmalılar. Çünkü HDP'ye sahip çıkmak kendine sahip çıkmaktır. Hunyet binden Abad Cemaat Hamiceli'ye. Kabahati Hoda Ergenç Mence Mabahati Hamim Batalı Atalı. Ekonomi zaten bu iş sıfır. Mela diye bir sada avadid bittin. Çaraseli cibana gəm çiğ bittin. Çünkü çaraseli cibana gəm bitti avadid kət. Ya an baş ama evad tahta ip kapta xoli pişten git tiştakızgar bitti avadid bittin. Aa. Diye çiğ bittin. Ha yüde çiğ bittin. İnşallah HDP de sağ kev bittin. Hukuk baraja boş inşallah hem de verken izna hadi. Gel hayır derken, hami gelgeli hayır derken çünkü parti ama ya çünkü senin hem gelgen hami ha bu ha bakın yani bu avadı sadece parti avadı ne parti ama hami ana yani HDP ama hami ana. Şimdi halkın partisidir isminden geliyor halkın demokratik partisi. Şimdi sen bir suyun önünü kesersen o su akmaz. Ancak kendisine bir yuva bulur sonra akmaya başlar. HDP de her zaman öyle yapıyor. Aslanları yetiştiriyor. Sonra bir kafese bağlıyorlar. HDP sahipsiz kalıyor. HDP halkın içinden çıkan halkın partisidir. Bu kapatılan ilk HDP değil. DEP değil, HDP değil. Daha ismini sayamayacağım nice partilerden biri değil bu. Bu kapatılsın yani bizim için çok sorun değil. Eğer sen 5 milyon, 15 milyon halkı kafese bağlayabilirsen HDP'yi kapat. Ama sen 15 milyon, 20 milyona yaklaşan Kürt halkını, seçmen Kürt halkını, sen eğer bağlayamazsan istediğin kadar HDP'yi kapat, istediğin kadar partiyi kapat. Yeni bir parti daha, yeni bir Deniz, yeni bir Ahmet Kaya daha çıkar yani gündeme. Sahiplensinler yani siyaset olmazsa olmaz. Artık bu çözüm siyasetle çözümlenir. Biz bize yeteriz. Eğer Türk halkı da bizi kabul ederse, bize destek olursa gerçekten çözülmeyecek bir sorun yok. Ekonomi başta olmak üzere. Yeter ki bizi kale alsınlar, yeter ki bizi yok saymasınlar. Ama inşallah bu seçimde yani bu olanları görüyorlardır. Bu hayat sürecini görüyorlardır. Yani gittikçe de zorlaşan hayat sürecinde inşallah akılları başlarına gelir diye düşünüyorum.